Okay, gua. Ca gua lɔŋ ci lɔc tɛth. An tiekɛ message mi go̱o̱rä mi kamɛ kɔn a nyɔk. Message in go̱o̱rä dee lat. Kui̱ wutdä. Ŋuɛ̈tdä mɔ nyuurä thok yiër. Jɛn nyuurä thok yiër. Cɛ tekɛ jäl mi ci ben kiɛ jäl mi ci ben. Cɛ ben cɛ ŋuɛ̈t cɛ ben jek nyuurä thok yiër. Kä ŋuɛ̈t guic jɛ yani cu jɛ lɔŋ. Ci jäl cɛ thiec ji̱ ŋuɛ̈t, nɛn ji̱ cu ji̱ kɛ jɛn cuɔ̱c ɛmɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ ji̱ lɔŋ ɛnɔ. Ɛŋu mi dee luäk kɛ ji̱? Cɛ jäl cɛ loc. Cɛ jiök ɣän näk rɛw. Näk rɛw i̱. Kɛ jɛn cuɔ̱c ɛmɛ mɛ nɛɛnɛ kä ji̱ alɔ ji̱ ram mi li̱w ni jɛn. Kä mɛ te pi̱w kut ɔ. Cɛ wee ɣän cä rɔɔdɛ luäŋ kɛ guɔ̱ŋ. Ci rɔ luäŋ kɛ guɔ̱ŋ ɔ. Kä ɣän cän ji̱ bi luäŋ kɛ luäk. Ci jal jiɛn cɛ ŋuɛt cɛ ŋot cɛ bany piny thok yiër. Kuɛn ɛmɔ lɛ mɛn guic bä. Raan ɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ guɔ̱ŋ. Nɛnɛ pi̱w kä jɛn li̱wä. Cɛ dɛ mɛ kuay lɛ nɔŋ a jɛn ta̱a̱ in tekɛ wecdan. Ro̱l lan in tämɛ cuc kɔn kä te kɔn kɛ kuak. Te kɔn kɛ dahab, te kɔn kɛ oil, te kɔn kɛ rɛc, te kɔn kɛ ley, te kɔn kɛ mun mi pi̱th na thi̱n, te kɔn kɛ yiër mi mäth na thi̱n pi̱w ti gɔw ti kuak kɛ wi̱ny muɔ̱n kuak kɛ pi̱w kä kuak kɛ mun bä kuak kɛ ti diaal. Kä tekɛ wi̱i̱dan thilɛ mi go̱o̱r kɔn raar. Kɛ ɣöö min la kɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö ti mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r i̱ wi̱c tin diaal ku kɔn kɛ lɛ go̱o̱r ɛn täämɛ tekɛ wi̱i̱dan ci Kuoth kɛ cakɛ cak kɔn. Kä ci Kuoth kɔn luäk kɛ kɔn ka̱m wecdan kɛ pual puɔ̱ny. Canɛ wecdan canɛ jek. Ɛn täämɛ kuɛ̈lɛ guic. Kɛn kɔn cɛ ni kɛ jɛn ŋuɛ̈t ɛmɛ. Mi nyan jɛn ɣöö guŋ rɔɔdɛ kɛ ɣöö dee maath kɛ ɣöö dee li̱w. Kɔn te kɔn kɛ kuak kä kui̱ kɔn länidiɛn. Naath li̱wkɛ wä na Libya wä na nikɛ li̱w naath ɛn täämɛ ŋuɛ̈ni diaal cikɛ thuk dɔɔr. Kɛ dɔ̱ŋ bi raar rɔɔdɛ wä jek mi gɔaa bänyɛ mi gɔaa piny ni wi̱cdɛ. Kɔn ti gɔw kɔn ɛn täämɛ kukɛ li jek nɛy tin bo̱o̱r. Kɛ ba wecdan kulɛ däk. Kɔn go̱r kɔn mal. Cät ŋuɛ̈t ɛn ɛmɛ cät ɛn nikɛ jɛn ta̱a̱ wecdan pany kɛ tekɛ naan te kɔn thi̱n täämɛ. Gɔaa ni ɣöö raan bi car bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu dee luäk wi̱i̱du. Kuoth cɛ kɔn cak wec mi gɔaa mi tekɛ kuak. Car ni gɔaa nhɔkni mal banɛ lät banɛ rɔ̱dan luäŋ wi̱i̱dan. Jɛn cät ɛmɛ no̱o̱ŋä jɛ kɛ kui̱ tekɛ min te kɔn thi̱n dhɔran ɛn täämɛ thilɛ wä mal. Car kɔn jɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn cak ni jiäk thilɛ kɔn kuak. Kuay lɛ ri many ɣöö kuak tekɛ thi̱n ti diaal tekɛ thi̱n. Kɛ kɔn go̱r ɣöö banɛ guic ɛ gɔaa tuɔp ɛn banɛ kuak kɔn banɛ kɛ la̱t kɛ jɛ kɛ tik ɛn ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Mundan ɛn ɛ tik mi gɔaa. Ni ɛn täämɛ wi̱i̱ diaal ɛn ja̱l kɛ ɛn täämɛ la jek rɔ. Mi ca i̱ thiec ɛ kawac kiɛ ca i̱ thiec jalap kiɛ raan wec mi dɔ̱ŋ. Bɛ i̱ thiec ji̱ ji̱ raan wec in diɛn ɛ yɛ raan Jinub. Bɛ i̱ jek alo ji̱ ram ɛ ri̱c ɛlɔ̱ŋ. Ni cɔl ji̱ ni thiäkä. But guic rɔɔdu cuci kä rɔɔdu guamɛ. Kä guic kɛ ji̱ ram ɛ dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ram ɛ tekɛ kuak kɛ ro̱l wun ɛ ro̱l mi gɔaa. Car nɛ gɔaa kɛ kui̱ kɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn dee mat yɛn ɛmɔ ci lɔc tɛth.